beg rwt. Bydd ar y pen y fan. O'r Gwynt. Yn chwyddu. Yn gwneud chwb y drosio. Right guys, so fi ar cwaelod pen y fan. Yn eitha dywyll. Mae'n tua 3:45. Sa'n gwybod lle mae Jacob. Oedd e fod cwrdd fi fan hyn. Be di sŵn? Mae'n gynnar, boys. Bwrdo. Oes a pawb. What is happening? Shut my pethau. Croeso nôl I PopT. Mae fe'n 3 gloch ar y bore. A rheswm mod I lan mor gynnar yw fod dwi am wneud haic lan un o'r mynyddoedd uchaf Gymru, sef pen y fan. A dwi wedi clywed bod cyrraedd y top I weld yr haul yn godi yn dipyn o brofiad. So, o'n i'n meddwl bydd e'n really cool I ddod â chigaidd gyda fi. A o'n i'n meddwl bydde fe'n really funny I gorfodi Jacob I codi am 3 gloch y bore a dod gyda fi hefyd. Felly, os mae hynny'n sawnio fel good laugh, cariwch mlaen I wylio. Mae da fi stwff ar y bag yn barod. Dwi'n mynd I cwrdd y Jed lan mewn hanner awr-ish. Lawr gwaelod pen y fan yn y car park, felly fi angen mynd, fi'n meddwl. O, falle, a fi lan tymu bach yn gynnar. Felly, cofiwch I danysgrifio I PopT, Rwch thumbs up ar y fideo yma. A gwasgu'r gloch notification. Nice one. Oedd e fod cwrdd fi fan hyn. Be di sŵn? Jacob! Be ti'n neud? Jed, be ti'n neud, boi? Wel, fi wedi bod yn ars amdano ti. Be? Yn y bush? Yeah. Jake, ti wedi bod casgu yn y bush? I know why, mad. Be ti'n mynd? Right, ti bar neu be? Come on. Mae gen I loads o cwestiynau. Come on. Alright! Phew! Bannau Brycheiniog. What? Bannau. What's that on? Oh, nice. Wado! Right there. Right, Jake? Yeah, fi'n actually great. Ti'n great? Yeah, fi'n iawn. Sut oedd e'n codi bore yma, right? Oh, well, ar ôl ti a 3 awr o cwsg. I know. Fi'n iawn, yeah. So, mae Jacob yn meddwl bod hwnna, dro fyna, yw'r haul yn codi. Yeah, mae fe'n. Falle, aliens yw e. Dyn ni wedi bod yn dringo am ti 5 munud a mae'n eitha... Fi'n barod I pac o fe mewn. Fi yn knackered. Bydd angen I cael bach o step man achos... Dwi'n ma... Mae'r hael yn dod. Mae'r haul yn dod. Ni'n redig yn erbyn yr haul fan hyn. Like, literally. Literally, against the clock. Jed, Jacob, mae rhaid I chi mynd lan yn y nawr. Dyn ni'r hael codi. Boom. Hwna'n gwyth. Troi nôl nawr. O na. Mae'r path yn diflannu. Mae'r path di mynd tu ôl ni. Mae'r path di mynd o flaen ni. Ti stuck? Ni actually yn y cwmwl nawr. Mae'n just cwmwl normal. Wei. Mae'n wyntog iawn. Pa ffordd ni'n mynd? Dyma. Oi! Efo fi beg rwt! Bydd ar y pen y fan! O'r Gwynt! Yn chwyddu! Yn gwneud chwb y drosio! Hello. Efallai ddo.
wow. Right, helo, dyn ni wedi cyrraedd gwaelod pen y fan. Peth da oedd ar y top pan nath ni cyrraedd, nath y hael raclan am eiliad. So, os oedd ni'n mynd lan yn hwyrach neu'n gynharach, oedd ni'n methu fe, yn gyfan gwbl. So, sut ni'n teimlo? Wel, dwi'n flynedig iawn, ond ffordd neis i dechrau'r bore. Syth nôl i gysgu. Yeah, So guys, gobeithio nath chi joio'r fideo yma. Mae coesau fi'n shaky, like, gobeithio nath chi joio. Gobeithio nath chi joio'r fideo yma. Os hoffech chi'r fideo, cofiwch chi danysgrifio y sianel. Rôl like i'r fideo yma. Dwi eto? Yes. I licio'r fideo yma. A gwasgu'r glwch am y notifications. Na i weld chi gyd yn y fideo nesaf, ond tan hynny, ta-ta! Bye! Oh, yeah, go,